Hello friends, welcome back to my channel. जों दिनै बोसोर गोदाननि आबैमोननाव न'आन जानो थांसै आरोना। मोना जुदि आंनि बे भिडिअखौ मोजां मोनोब्ला जोबजासिम नायलांदो। आं भिडिअखौ दिन्थिलांबाय थागोन। सिंथिंना हाबलां मोनफैबाय जोङो आनैमोननि न'आव गेटखौ मोजां बानायसोदों जों मोजां नांदों जोंहा लेखा बोराइ बाथौ आनैया माबायाव थांदों नामा हाय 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 जि बराय बारदों बिबारा गारि मोनाखै जि मोजां बारदों wow डिजाइना saya abo babani dade biyo hai abo ma khabar abo lobor onla ongasino abai ma jagon abai pias eugasino nei Mama hagen nih, iya na, niramnya sabin hukum. Sabin miramis saja eugasino, eugen mon bay, nih bilang Wngkham mon bay, Wngkham gwrlwi. Kerdai matop banegan, motor, ma biyo, ada mana biyo? Marasi. Ada dongo. Lau, alu, bhol. Oh ini gede be, potol. Oh. Yes, maslah. Yes. Maslah mosli. Ini memang button. Maslah button. Maslah button. Nah ya biar fusa hagasna. Abo daw khibuane जगार खालामगासिनो फुजानि महिलापारा बाथौ थानसालिनि गेट नै आनैजों आंजों रायजोनि बाथौ थानसालियाव आरज गाबनो फैबाय लोगोफोर दंखलाबो जि गाय नै आनैया जे आखायाव सान्द्रि लादों बेयाव बाथि मोननै दङ माइरं ओमफ्राय बेयाव आरज गाबखांनाय जाबाथाय बाथि बे दोनफैनायखौ उनाव माइनाव दिखांना लांसिगोन आरो जों सानैजों जों आरो आबैमोनहानाव आरो लोगोसे मारिगाव गासै रायजो जानायाव लोगोसे आरो बे फैगासिनो जेला फसंथान फैनो हानाय आरो लोगोसे गासै थानसालिनि फोथारि नोंथांमोन दा जोङो गिबियावनो जों फिरफिला बिरहोनो थाखाय आखायाव लादों बैयाव फिरफिला बिरहोबाय थादों फिरफिला बिरहोनायाव जों आखाइ जाना लाबोनाय गामिनि बारु आफादगिरिमोन बिथाङाबो आरो आफादगिरि बिथाङा आरो लोगोसे बिथाङा बोसोनगिरि Itu kalau sih normal sebab dari dalamnya mau berau sensor badi pipa sakit berau kalau itu belum kalau bisa rumah bawah ini mau berau itu bisa rumah bawah ini mau ya
ओरैनो दङ हिसाबै सोरबा Jadi menjual juga. Hangsो raजा थां रायलाय थां हांसोदो. Hai. Ang lengan. No, dia bakos tayo. Malak sing dia bakos tayo. Anak ketahuan aja kindo. Ay, Hama. Ketahuan aja aku. Ketahuan aja kinda hama. Koyet bunga. Ay, hama. Bina no nipsel. Deh. Ne sire pulu. Kugo sini deh. Halah. Guati mau kerja tanggal bi. Suruh macam khatam tu. Skuti solaibai bimaya hangnose. Ini bro sedang isa. Sudah. Dah. Bye. Hangse. Mbak hari ini bisa je. Deh. Bye. Bisa je mbak. Kakak nese. Celur. Mana?